المهم الاخوان نكملوا التتمه تاع الفيديو الاول هو البارت الثاني تصحيح ليكزام تاع الفينانس بيبليك. بالنسبه للسؤال الخامس، la politique conjoncturelle A vise à agir sur le long terme sur les structures économiques des pays. B est fondée essentiellement sur les instruments de nature financière. C vise à orienter sur le court terme l'activité économique. دونك بالنسبه لا بوليتيك كونجونكتوريل حنا كنهضروا ديما على كور تيرم. بالنسبه الاختيار لونغ تيرم حنا كنهضروا على بوليتيك ستركتوريل. دونك الجواب بي و سي هو اللي صحيح. دونك بالنسبه للسؤال السادس، لا لوا دو فينانس de l'année est A. Une loi qui représente les dépenses et les recettes de l'État pour l'année à venir. B. Une loi qui représente les dépenses et les recettes de l'État pour l'année en cours. C. Une loi dite aussi initiale. D. Une loi dite aussi rectificative. دونك ملي كنتكلموا على لوا دو لاني حنا كنوجدوا لا لوا دو فينانس العام الجاي يعني تي بلس ان لاني افونيغ. دونك الاختيار ا صحيح. وبالنسبه لسي اللوا ديت اوسي انيسيال حتى هو صحيح. دونك هو باش كنبدا هو المرحله الاولى بالنسبه للوا دو فينانس. دي لوا ريكتيفيكاتيف هي المرحله الثانيه. دونك خطا. بالنسبه للسؤال السابع، لا لوا دو ريغلومون A. Corrige les augmentations et les diminutions des dépenses et recettes prévues en loi de finances initiale. B. Arrête le montant définitif des dépenses et recettes du budget. C. Édite une loi rectificative. بالنسبة للوا règlement ماشي rectificative يعني هو المرحلة الأخيرة. Donc il corrige les diminutions et les augmentations et les prévisions اللي درنا في loi de finances et loi rectificative. Donc A صحيح وحتى B صحيح. Donc le montant définitif des dépenses. بالنسبه للسؤال الثاني او كونطابيليتي دو ليكزيرسيس. دونك بالنسبه لا كونطابيليزاسيون دي بيدجيتير عندنا جوج كنديروا لا كونطابيليتي دو ليكزيرسيس وكنديروا كونطابيليتي دو جيستيون. بالنسبه لا كونطابيليتي دو ليكزيرسيس كنديروا اون لوجيك دو دروا كونستاتي. لوجيك دو دروا كونستاتي مشتقه من كلمات بيدجيتيزاسيون دي كونطابيليتي بيبليك سير دروا كونستاتي. دونك بالنسبه للجواب الصحيح في هذا السؤال هو دي. السؤال التاسع en comptabilité de gestion. A. Les recettes et les dépenses sont enregistrées au titre de l'année en cours dans laquelle ont été exécutées quelle que soit la loi de finances que les autorisées. Donc هذا الجواب صحيح. B. Il s'agit d'une logique de droit constaté un cadre la comptabilité de l'exercice. C. Les recettes et les dépenses sont enregistrées au titre de l'année au cours de laquelle ont été autorisées un cadre la comptabilité de l'exercice ماشي de gestion. Il s'agit d'une logique de caisse. Donc جواب صحيح. بالنسبة للسؤال 10، la règle de non contraction des recettes et des dépenses هو la non contraction هو la règle de non compensation. بالنسبة ل non compensation كنهضروا على la règle du produit brut. donc الجواب صحيح. بالنسبة ل B une règle de non affectation des ressources هنا كنهضروا على principe آخر. جواب خطأ. donc c'est une règle de produit net خطأ une produit brut. دي une règle de non compensation. donc الجواب صحيح. بالنسبة للسؤال 11، la règle de non compensation impose d'inscrire le montant total et exact des encaissements et des décaissements. جواب صحيح. B impose que c'est l'ensemble des recettes qui va assurer le financement de l'ensemble des dépenses. donc خطأ. C interdit de ne faire figurer dans le document budgétaire que des soldes de compensation. donc هذا صحيح بالنسبة ل non compensation. D permet de donner une information claire et complète des opérations et d'éviter que certaines dépenses ne sont pas dissimulées. donc هذا هو صحيح.